sekitar tahun lewat 80-an kisi, katanya Putri. Pengalaman diceritakan Jadi bila saya balik malam, kadang-kadang balik jam 10, kadang-kadang paling lewat pun paling-paling sebelum pukul 12 tengah malam saya dah sampai rumah lah. Selalunya macam tu. Tapi pada hari yang disebutkan ini, entah macam mana saya nak jalan kaki kisi, bersenam. Saya kalau keluar, saya jarang naik bas, melainkan pergi tempat jauh lah. Tapi kalau dekat kawasan rumah saya, iaitu di kawasan Bedok North, saya akan berjalan kaki. Pergi ke interchange, saya akan berjalan kaki pergi ke Bedok Reservoir pun. Melepasi satu jembatan melalui expressway PIE. Saya suka kisi berjalan. Jadi malam tu saya balik agak lewat sedikit. Hampir-hampir 12:30 malam saya berada dekat kawasan rumah saya. Sedang berjalan, dari tadi tahu ada perempuan ni yang berpakaian serba hitam ikut saya dari belakang. Saya ini berbadan dua, jadi bila saya makin lama makin rasa curiga tahu. Mana saya pergi, bila saya toleh ke sedang nak menyeberang jalan, saya akan perasan wanita berpakaian serba hitam ikut saya dari belakang. Dengar Ria 897. Saya rasa macam dah tak tahulah apa nak buat. Saya jalan lagi pantas. Oleh kerana perasaan takut dan kerana saya berjalan laju, tercungap-cungap saya dibuatnya dengan kandungan dalam perut ni dah masuk 7 bulan kisi, katanya Putri. Sampai kolong blok rumah saya, rakan pendengar Ria 897. Jadi sampai kolong blok rumah saya di kawasan Bedok North. Kalau rumah tahun 80-an, kalau kita tinggal tingkat 8, kita tak boleh naik lift tingkat 8. Kita kena naik lift tingkat 6, naik 2 tangga, ataupun kita naik lift tingkat 12, turun lagi beberapa tangga. Jadi saya naik lift di tingkat 12 kisi. Bayangkan pendengar Ria 897. Katanya Putri, saya masuk dalam lift, tarik nafas lega. Bila pintu lift tertutup, wanita yang berpakaian jubah hitam tidak dapat ikut saya. Rakan pendengar Ria 897, sesuatu berlaku. Saya akan kembali sebentar nanti. Anda jangan ke mana-mana. Pendengar Ria 897, kisah Putri yang berlaku tahun 80-an. Beliau balik agak lewat, lebih lewat dari biasa. Dan ini yang berlaku seperti saya ceritakan awal tadi. Sejak dari Bedok Reservoir, dia berjalan kaki pulang ke rumah. Dia perasan ada seorang perempuan berpakaian serba hitam sedang ikut dia. Bila dia nak menyeberang jalan, dia sedang berdiri menunggu lampu. Mungkin ini saya rasakanlah, menunggu lampu trafik. Ya, lampu isyarat bertukar warna hijau untuk dia menyeberang. Dia akan perasan ada wanita yang sama ikut dia. Sampaikan membuat dia rasa curiga dan takut. Dengan perasaan takut, dia berjalan lebih pantas. Dengan anak 7 bulan dalam kandungan, tercungap-cungap Putri dibuatnya. Sampai di rumahnya di salah sebuah blok di kawasan Bedok North, dia tekan butang lift untuk naik atas tingkat 12 sebab rumahnya di tingkat 8. Tingkat 12 dia kena turun 4 tangga untuk turun ke bawah. Jadi pendengar Ria, dalam saat dia lari itu, pintu lift memang terbuka, dia masuk, sempat pintu lift tutup. Itulah perasaan kadang-kadang yang kita miliki. Kalau kita dalam keadaan ketakutan, seperti seseorang ikut, kita dikejar anjing dan sebagainya, cepatlah pintu lift tutup sebelum orang tu datang depan lift yang dimaksudkan. Jadi, bila pintu lift tertutup, Putri kata, Casey, saya tarik nafas lega sebab wanita tu tidak dapat kejar saya. Dalam lift tercungap-cungap nafas saya. Isi, pendengar Ria 897. Tiba-tiba saya terfikir benda yang paling buruk. Kalau dia dekat tingkat 12, ya Allah, macam mana Dalam hati bercakap. Saya terus impitkan badan saya dekat tepi tembok sebelah kiri. Di hadapan merupakan butang lift. Pintu lift dah sampai di tingkat 12. Pintunya terbuka. Rakan pendengar Ria, katanya Putri, bila pintu lift terbuka, saya masih bersembunyi. Saya cuba menjenguk pendengar Ria 897. Sekarang ini anda cuba bayangkan situasi Putri. Saya boleh meremang bila saya bayangkan kisah yang diceritakan ini. Anda bayangkan sekarang, Putri katakan, Casey, saya dah sembunyi di sebalik tembok butang lift. Jadi pintu dah terbuka. Saya menjenguk, hanya kepala saya yang menjenguk ke sebelah kanan nak tengok luar pintu. Ada tak wanita tu?
Dalam masa yang sama, Kisi, benda tu, Kisi, tak tahulah manusia ke apa, yang berpakaian serba hitam dengan rambut panjang, sedang menjenguk pada tembok yang sama. Saya ternampak kedua-duanya, Kisi. Saya terpekik sekuat-kuatnya. Sampaikan terjatuh, saya terduduk dan habis. Katanya Putri, saya tercungap-cungap dan buat saya pingsan. Bila saya bangun, saya tersadar yang saya di atas ambulans, dikejarkan ke hospital, Kisi. Mak saya bersama dengan saya dalam ambulans menghantar saya ke hospital. Saya ingat lagi kandang kerbau hospital, tempat yang ditujui. Mak saya bila saya buka mata, dia terus bersyukur, Alhamdulillah. Kemudian dia peluk saya, tapi dia menangis kesedihan. Sampai hospital saya dapat berita paling sedih. Anak dalam kandungan 7 bulan, Kisi. 7 bulan. Terpaksa saya menjalani pembedahan untuk keluarkan anak yang 7 bulan sebab keguguran cahaya mata saya. Saya tak tahu macam mana boleh keguguran. Yang saya tahu, saya terduduk dan terus saya pingsan. Mak saya mengatakan, bila orang yang tinggal dekat tingkat 12 nampak saya, habis dalam lift berlumuran dengan darah. Saya ingat ada wanita yang cuba menakutkan saya, itu saja. Kisi, rupa-rupanya bila saya tanya mak saya, yang mungkin mengganggu saya waktu itu adalah hantu kum-kum, Kisi.